Wena ha ke fere ke a hudanya ke samisa le jwa ke apesa mabwete a ke tsebena le sata ke le rumelaneng gore fela le nnete ke le tlhotse disuwa ke sisita jwana o di galake ke le tlhotse mona le ka polane tsa o nkgama ebile le ge segopo se etswa le ka basadi gate a le tsebe ga ke metolong o tlang o sopile sekete ke šhabakela llo o feta le bonyo ga ke mogolo bane o tšhawang ka dikhefe ke tse digopo a di fiti o gale ge diloa e ne sa le metlheng ya pele bogaši a e sa le patue e le pinyane e sobe mponeng motho o no kampa mo bona ka bogolwane o se gomele a fetotse bana di a se a phela e bentse dikgwathatsana dikgagebe motlhang a ileng ka tsietsi lesotho motlhomong ka lefuswe le mmae ke ne ke bone ka nna motho a gatebane motlha ke isitsweng ke lefugaitsedi a ka eswele ya ba di a kgwathatsana dingwetsana tse ntšha tse nyalwang ke lesikoaga motsebo ba botsa bagale ka nna batha ba o bua le teng basa ba ba sabela fatshe ukwang ba bagaba ba ntse ba re ke monna mmamagadi ga e sa le aya ke le gašea ka mosouane dilobina di ga e kotong ke le koba e ntšha ke le ata dikgubedu ga ke gata wa tseba ke gata ke kgotšha ke thaka sa ka ke tsile mokaola ga o ka bona le gašea ngwaneso o tla bona le kokomoa jalo ka mokoko o nanagala dithojana motho ke kgotšha jalo kaka ke tsile mathopa mahafing bona wa tseba ke le matlho a matala ke le dinyao magammeng bona ebile ke le lake bantisiletsong le le gona magašea pele sekelame monna wana sa gata ga ke go ka bogašea a ke ikaketse ntho ke e buang yena ga ke etse ditshomo ga le a ukwa go buile thope a le tebele maoba ngwana mphafa ka bogašea ntlhatswa kati nne nka mo bupetsa ga ka ge ke sethotsela go banna tipile bane a ke a swesebetse ke kgometse monyakweng wa tikwa ke tswa maokeng thopa o dima dikgong e sa le bokgomphogo e motshomodibeding data lefuna le motelele bolantšane ka itlho le botlhokotlho tse monna wa gankwebe ya kgaba mangane le bo monoto ke phetse mo le bo ngwana gantimo bosesanga le bategateng moketa e le malopha ba sa kgabenta o sebetsa batho ba neng ba leleke go para maketšhe batho ba phetseng ka tšhelete ya kolekewe re le ditelafa ge sa tshwanelwe ke makagapa kakapa ge gwala dipoti le dipenne magaši a dialama batha ka lona nke kebe ka thola ke phetse le lona e le nnete ga ke le ba le motlhatsatsi la monene motlha motho ke tsa tsebana le mogaeso se le wa mmakadi le bokwago wa motswa ka tšhekweng tatentota monageng o ntšhaba ka itlho le monyemo a sontsebe fela šodi ga lelela wa ntshwantsha e ka nna ba ompone ka megato sentente ga e wela wa mpitsa dukwa fitlha ga mpotsa gore na ga ke ngwana tšhale wa motswa ga ntlhota ga ke re ke ena ke bona a tshea gore ga batho a thotatsaba ke sedingwe le o telelwa ke gane ka molala ke bolawa ke le gauteng ebile o kare a ntwetsa histori ya tšhalebeke gore ntate o na seselehe o na tsamaisa dikwata tshesommo se gauteng ntse le sesane ntota mosia wa kgogong a sekgaudi ga le botsa tata o le maletse ka e tata ngwaneso matsosong ka le jwetsa la tshaba o tshela gauteng modumong kgometse pela sefogo ke tlhola ke kgelosa ka diphini wela ga le pontšha le tlatlhathela lekgolo ga sentšha ka tse mendile malapele goba batho a le sobone le phetolwa ditshotlela go gala le jwetsa gore nthwena ya lona e tsetse empa le ntse le tlhotlhelelana go tswela pele nna ke tseba molao wa tsela jalo ka mokganni gore etsa o utlwalo o tukoba ka kotsi ke ka sekwana tsebang mogolwane wa ka ke fometse feneng sa butsi botsotsi bo tereneng go makatsa motlholo ga e wela ba le mmogo fela go e šwa dipasentša gate ga e faga e sala ba batho a le sobone di fetolwa dithotsela masalo wa mauteng ya matsana o batla ke ge nne gatola pelo ya ka mošangana monwana o sole gomenwana e sotho e tshwana le ya disua e ka ge matswana ga ya sebetsa ka o fela nkapa moena wa tshepang o sedi jalo ka bategemeiti e lekele o gana fofanetse mo basele odimo nka tšhadi ka tsamana ka seriti seawa ke bala mabela ta ke tlwetse dihola ntse ke go ka difukufuku gata batho ba se agima kola kgwebega megaeso ke le gata ka o fela ebile ke le tshepa gaolwanwa ke bala dila itlhwibidi